Hi, Badin! Pila may edad? 6! Ay, 7 din. Then, tagal akong naong dito. Pila may edad? 7. 7? Kisa nagupit ni mo? Nanay. Si Nanay. Hi, palangga. I miss you. Hi, mga palangging. Si Badinding. Si Bading Mamay. Si Badinding. Magdikit-dikit. Ay, paano na? Ano? Ato sa paugahon. Hi! Hello, guys. Sleeping na. It's 11:47. Magkano na natin.